İsa Mesihî heqtê kralaya azmênî dî şêligîrê bol meselî vatî. Esas wexto ku qaîl bike merdimarê çî bimisnayê ze, înarê tim û tim meselana misnayê. Ey meselana misnayê ki kitab de Zebûr di heqdê ey di çi yazı biyo ze ey biyaro herûn. Uja di peygamberî wina vatibî. Eda fekê xo akira ew meselî vaca. Eda çiyo ki nimiteyo îna vaca. No çî wexto ki no dinya vira jiya ze wextira tepiya nimiteyo. İsa vatişê nê meselan di xo qedînay. Cadê xo re aburiya. Ew şî welatê xo. Wija di şiyê sînagoga miyan ew şêligîrê misnayê. Şêlig ecêbmend dibî. Şêligê xo miyan di wina vatê. No heme çî wina kotîra misayo. Nê mucizan wina senî keno. No lajê merengozî niyo. Maya ci meyrema birayê cizî Yakub, Wisib, Şimon ew Yehudayo. Wayê cizî tiya di mamiyan di nê roşeneyê. Ew merdiman İsa Mesihî qebûl nêkerdî. İsa Mesihî înarê wina va. Merdimî heme cadê jû pêxamberî qebûl kenê. Heme merdimiyê ki dewda cirayê ew sülâledê cirayê ey qebûl nêkenê. Neysera İsa Mesihî wija di bol mucizey nêkerdî. Çike eyrê îman nêkerdî.